Pacang nedunin layon. Durus napak-napak mriki dumun. Aditya param jyotirakta teja namo tute swetayam pangkaja. Niki manten ring Keben. Ada ilang. Tiang nedunin layon. Durus napak-napak mriki dumun. Kabar baik. Kabar baik. Om Chandra, Om Siwa, Om Swaha, Swasti, Om Swasti. Kalih pisan, kaping tiga. Sampun puput maprayoga. Pun. Nggih, mangkin kénten mangkin. Biokane kénten. Ulang aja. Nggih, ling driki, ling driki, ling driki, nuwun. Nggih, nggih. Samping ini kan, ya. Papa, ayo cepat. Ayo. Bos, bos. Kaping ajeng, atur suksma niki majeng niki. Ratu Resi Agung, Ratu krama titiang sareng sami, sané sampun ledang rauh rahina mangkin. Di sajeroning pamargi panyiraman sampun mamargi antar pisan, nika malih pisan titiang aturang suksma banget. Galah mangkin, Ratu krama titiang sareng sami dados sampun mawali budal soang-soang. Nggih. Niki upakara jagi nglantur inggian pangaskaran anis punika. Nggih, batas punika, pakeling titiang majeng Ratu krama titiang sareng sami malih pisan suksma katur. Cek, cek, cek. Cucu di bawah nika, diketan di cokor, diketan nika, nggih. Yang ada masa lingsir nika, Ratu. Lingsir yang di nika. Itu, ya, lingsir. Luntik, luntik nika, luntik. Nggih, pas di bolong masuk nika. Luntik ketan. Ancuk, luntik naik ketan. Lingsir ini nih, ini nih. Lingsir, lingsir niki di dhuwur diambil ketan. Ini anak di uling bahu, turunan, cucu-cucu uling di bangkiang, turunan ketan. Oke. Tiang pesu niki. Ini ditu, ini ditu. Ini. Made jangan kan? Sing ada. Hah? Sing ada. Ayo, cucu dari sini ke bawah. Dari sini ke bawah. Ini kalau orang tua di sini. Kalau orang tua. Mantra kina kriya kina make swaram tat kina mantra papukam papukarmakam papatma papasamarakamam pundarikasa sabaya biantom santavya kai kedosa santavya kai kemampat santavya manasa dosa pramadat kacama kriya. Niki ring pemetikan. Saya bawa jam suot nih. Niki banten ring keben. Ada hilang kan? Pemedalné kekalih, pemedalné. Pit lawang. Kanan, kanan kiri berapa? Kanan kiri. Utara Wisnu Sri Dewi Ang Agoro ngilang gering sasat marana. Om Om Ing Sri Mahadewa Siwa Can Ing Sri Lang Nasola. Om Om Sarwa Mala Sarwa Kala Om Sidam Patamam Tirtayam Tirtayam Pawitram Gangga Ranta Purusa Naga Basuki Agadardaya Om Yawarna Teja Nusna Putih Merkotaya Nirmala Nama Saya Karabhajam Jaruma Paja Jala Dita Siam Om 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 Jaruma Sarwa Kala Ang Aku Patamam. Siapa kuning? Iko ajang-ajang ampun pun sami mabakta. Langsung lagi nih. Langsung. Mangkin ngawit pamargi saking panimpuk dumun nggih. Nggih. Saking panimpuk. Nggih. Pawu ke Sanggar Surya nggih. Bu Sanggar Surya, buka pelinggih-pelinggih. Pelinggih apa ya? Pelinggih malu. Ke pelinggih malu, Pak. Ke pelinggih malu. Siapa? Yang tol kan, Kak? Ya kan? Gini kan, kan? Di mana ketis-ketis itu? Di Banten. Nggih, sami-sami Kemrajang. Kemrajang, terus kita dawuh Pekajang. Aditya Param Jyotirakta Teja Namo Tute Swetayam Pangkaja Madi Asti Bhaskara Manotom Aditya Garba Parwana Aditya Raja Tuam Aditya Tuam Gatir Akhir Cakir Wacam Surya Saloka Nata Serdasya Swartata Srata Satidantam Jrirantam Masita Mandala Merti Ujadala Satruna Caram Kawisya Maka Tejam Rakta Sarwa Pawitram Namo Stute Maka Tejam Sarwa Pradang Karam Pawitra Sarwa Teja Sri Sada Caram Rang Om Sri Ampa Wata Sri Ganda Sri Gangang Om Mangong Sri Rembete Rumpam Amat Ramat Wasa Om Kare Adipanam Panom. Kabupaten Banten mangkin, Pak. Kabupaten Banten. Sami betul niki. Terakhir, Rabu Pelayong.